Talofa nei foi itula Samoa o le faaopoopoga o tala lauleiteo Polenisia. E fa mataupu o sui tauva mo le palota tele lea o lo o totoe i le faamasinoga. E lau i le Aso Faraile nei o latou faaiuga mai le Faamasinoga o Faiga Palota. E aofia ai le mataupu a Laaulialemalietoa Polataivao o le FAS, faasaga iā Faaulusau Rosa Duffy Stowers o le HRPP mai le itumalo Gagaifomauga 3. O le mataupu a Tuala Iosefo Ponifasio o le SUP faasaga iā Vaaoao Alofi Po o le FAS o le itumalo Gagaemauga 1. O le mataupu a Leatinuu Wayne Sooialo o le SUP faasaga iā Muaau Faalele Mary o le FAS mai le itumalo Faleata 2, ma le mataupu a Leatinuu Wayne o le SUP faasaga iā Ulugia Elon o le HRPP ma le itumalo Faleata 2. O le fa mataupu o lo o totoe mai o le 11 lea na ave i tua le lua ma faaui i tua Faasaleleaga 1, faaui i tua Tuala faasaga iā Lauano. O isi mataupu e aofia ai Alevena faasaga iā Pepe Christian Fruen na faaleaogaina le tagi a Ale ae poloaia e totogi le 2000 iā Pepe. Faapena foi le mataupu a Paloa James Stowers faasaga iā Lealailepule Rimoni. Sa faatonu foi e le Faamasinoga Paloa e totogi ia le 2000 i le susuga a Lealailepule. Faatoa lau le faaiuga o mataupu e fa o lo o totoe i le Aso Faraile nei ma faalauiloa mai foi i le Aso Faraile nei lava i le uma ane o faaiuga a le Faamasinoga o Palota ia suafa o sui tauva ua aloaia ma faamaonia mo le palota i le aso 29 o Aukuso, ina ua uma ai ona tapena lola ma saunoa le Komesina o Palota, Tuiafelolo Toleafoa John Stanley, e 102,236 le aofai o tagata lesitala mo le palota tele ina ua uma ai ona aveese tagata maliliu. E faaauau lava le tauvaga a le sui o le Vaega Faaupufai a le SUP, Samoa Uniting Party, po o le Samoa Ua Potopoto, ma le sui o le FAS, le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi, i le palota tele o le lua vaiaso o i luma, mai le itumalo o Vaisigano Numera 2. Ina ua toe faaui ai i tua le tagi a le sui o le SUP, le Afioga Valasi Tafito Selesele, faasaga i le Afioga Tagaloa Leilua Tupou Afa. O le toe faaui i tua o le tagi a le Susuga Valasi tauala atu i lana loia ma molimauina e le i teena e le loia o tulai mo le Afioga Tagaloa ma toe faaleaoga ai e le Faamasino Justice Perese lea mataupu. Ma e saunoa ai Tagaloa i luga o le Samoa Observer o le aso, o se faataitaiga lelei tele lea ua faia e lo latou nuu mo le lumanai o tupulaga o le itumalo, ma ia faafetaia ai le Atua i le avanoa mo ia e ala i le taunuuga o le mataupu i le va o le nuu ma matai, ma ia faafetaia ai foi le talia e le Susuga Valasi o le fautuaga a le afioaga e soalaupule i le faaleaganuu le ava fatafata le la mataupu o le itumalo lea o Vaisigano 2 e aofia ai Fagasa ma Papa Sataua. A o tali ai le lauina o faaiuga a le Faamasinoga o Faiga Palota i le Aso Faraile nei, ae o lo o faagasolo lava faalauiloa a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi po o le FAS ma faasolo mai ai le itumalo Anoamaa 2 i le aso lenei, le aso Lulu 13 o Aokuso, o tauva mai ai le Afioga Toomata Nora. Ina ua uma atu le itumalo Vaa o Fonoti ma Anoamaa 1 i le aso ananafi, o le feiloaiga ma le itumalo Anoamaa 1 i le aoauli ananafi lea na molimauina ai le lagolago a le Afioga i le Tama a Aiga Tuiatua Tupua Tamasese Efi ma le Masiofo Filifilia. Ma mataina le faatumulia o faleie tetele e tolu e silia le 500 na nofoia ma molimauina i Anoamaa 1 ma talimalo ai le afioaga o Lufilufi. Faafetaia ai e le Taitaifono o le FAS Laaulialemalietoa Polataivao le Afioga i le Tama a Aiga ae o le paia o le itumalo i le lagolago e pei ona molimauina. A lea ua faatino i le aso. Faafetai lou afio mai. Ke sau lava e te faamalumalu ma aumai lau tuualalo. Ia, tatou itumalo, ia ua matuu atu se mea sa ou nofo ma au. Faafetai o lea ua ou toe vaai atu o saofai mai si ou uo Fesago. Aua tou te le fiafia ia Fesago. Aua e te popole. O ia e feosofai i le ao ma le po e logo atu ia te au mea uma o le itumalo. Tasi a lau tala na ou fai Fesago, e te pisi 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 ae tu mai foi sau faipule alu i le isi mea ae le nofo ia te au. Ae tou te iloa outou le tofiga a le Atua, ma te le i talanoa ma Moefaauo. Malie. A o lou sauga ou te sau e momoli mai lou atalii faaleagaga le i. O i ina na fai mai le Atua e a te au le faipule na le. Lea ua ala ai le aso. Faafetai. E ui ina sa motusia faafuasei le uila i le taimi lava na taunuu ai le FAS i Lufilufi, ae le i afaina ai fesootaiga ona sa feoai le FAS ma le latou afi faaleoleo. O foliga louloua o le tau i lenei aso, peitai lea ua maea tapena foi le itumalo Anoamaa 2 mo le feiloaiga ma le silia i le 50 sui tauva e aofia ai ma le Afioga a Toomata Nora lea ua toe taumafai mai mo le palota tele i le faaiuga o le masina nei. Ai nisi o tala o tala tuliloa mai le Faamasinoga, e le atoa le 900 o tagata palota o le itumalo o Falealupo. O le itumalo lea na oo lava i le Faamasinoga ma toe faaui mai i tua le tagi faasaga i nisi o suafa o ana tagata palota lea sa masalomia e le agavaa ona palota mo le itumalo. Peitai, ua toe faaui i tua ina ua talosaga le tasi o i latou na tagi i le Faamasinoga e faaui i tua talu ua uma ona soalaupule le latou mataupu i tua, ma faapena ai lava ona fai mo le palota tele a lea foi itumalo lea e toatolu matai o lo o tauva mai ai mo le nofoa e aofia ai ma le tamaitai e toatasi o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Tala na o nei itulā mai lau Leitio Polenisia.